heno yma, tegwch i'r rai sydd ar y galw, o'n i'n methu gweld rai bore yma. Croeso cynnes yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n dda yn dydi bod gyda'n gilydd, a mis ni beidio a o'r gyfarwyddo gyda hyn, bod ni gyda'n gilydd ac yn gallu canu a moli ein diw ni gyda'n gilydd. Fel chi'n gweld Roger Thomas sydd yn arwain yr Oedfa heno. Ni'n ddiolchgar iddo am fod, a ni'n ddiolchgar hefyd bod wedi cyrraedd yn amlwg oedd yn ddamwain ar y ffordd. Oedd Roger bron a bod yn gorfod ffonio i ymddeheirio, ond ni'n falch bod wedi cyrraedd. Mae Roger, os chi ddim yn abod yn gweithio fel efengylydd yn yr eglwys efengylydd Gymraeg yng Nghaerdydd, ac yn ei gwaith gwerthfawr pwysig iawn yn yr ardal honno. A mae'n iawn bod ni'n parhau weddio dros y fe a'i waith a dros yr eglwys yma yng Nghaerdydd, ond croeso ti, Roger, diolch am ddod. Ni'n edrych ymlaen yn fawr i glywed yr hyn. Mae Duw wedi osod ar dy galon di ar ein cyfynu ni. Ni'n hyderus bod Duw yn siarad yma gyda ni heno yma. Jyst i weid eto, siŵr bod chi'n cofio am heno nawr, os newch chi gadw'ch masgau chi ymlaen yn ystod yr Oedfa ac wrth i ni sefyll i ganu gyda'n gilydd. Ar ôl yr Oedfa, os ych chi yn dymuno, mae'n groeso i chi ddod draw i'n tŷ ni i gael paned a rhyw wysgian neu rhywbeth yn yr ardd. Byddwn yn dda i ni gael ychydig o gymdeithas yn gilydd. Ond yna chi wedi yna, mynd i gyflwyno'n hunan i'r arglwydd. O, Dduw ein tad, i mor dda, mor ddymunol yw hi i fod yma yn dy addoli di, a hynny yn nghwmni dy bobl di. Ac ni'n diolch heno bod ni'n gallu croesawu Roger i'n plith ni. Ac arglwydd yn diolch am y partneriaeth sydd gennym ni yn yr efengyl yma gyda ein brodyr a'n chwiorydd ni yng Nghaerdydd ac trwy ein gwlad ni a trwy'n byd ni. Ni'n diolch i yma un arglwydd sydd, fel gaethon ni'n atgoffa bore yma, yr arglwydd Iesu Grist, yr un sydd yn rhagori y gwirionedd, yr un sydd yn amlygu dy gariad i ni, yr un sydd heb ei air. Ac, arglwydd, diolch felly am yr undod sydd dyn ni yn yr efengyl. Diolch bod y bobl di trwy'r byd yn yr arglwydd Iesu Grist. A ni nawr yn cyflwyno Roger i ddoddi, yn diolch am ddod yma yn ddiogel ni. Arglwydd yn hyderus bod gen ti rhywbeth i'w ddweud wrthyn ni trwy fe, wrth iddo fe agor dy air di i ni. Ni'n gofyn pob ryddid iddo fe, wrth iddo fe ddod un plith ni, gan iddo fe bod yn ymwybodol o groesawiad ac o randawiad astud i dy air di. Arglwydd, i ni gofyn nawr am dy ysbryd glân di'n llenwi ni bob un ac i symud yn ein calonau ni os gweli di fod yn dda. Dad, derbyn ein mawl ni, am diolch ni gyd. A bydd yn bresennol mewn ffordd amlwg iawn yma, ac yng Nghaerdydd a pob man lle mae'r air di'n cael ei brygethu, a bydd gogonedd y enw mawr dydd y hun. A mae'n bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Diolch am y croeso, Emyr. Diolch yn iawn. Wel, fe ganwn ni yr emyn gyntaf hyn, os fe'n mynd 29, emyn 29. Emyn 29. Moliannwn di o arglwydd wrth feddwl am dy waith, yn llunio bydoedd mawrion y greadigaeth ffaith. Wrth feddwl am dy allu yn cynnal yn ei lle, drigfannau'r ddeiar isod a phreswyl feidd yn ei. Emyn 29.
Daw'r darlleniad o ail lyfr Brenhinoedd, pennod 5, ac wedyn adnodau 1 i 10 a 9. Ail lyfr Brenhinoedd, y 5 bennod, adnod 1 i 10 a 9. Dau Brenhinoedd, pennod 5, yn yr Hen Testament wrth gwrs, 6-7, sewch chi mlaen, rhag ofyn bod chi'n gallu ffindio fe, Genesis, Exodus, Leviticus, Numeri, Deuteronomium, Joshua, Barnwyr, Samuel, a wedyn chi'n cael llyfr Brenhinoedd. Adnod 1. Yr oedd Naaman, capten byddin brenin Syria, yn ddyn uchel gan ei feistr, ac yn fawr ei barch. A mae trwyddo ef yr oedd yr arglwydd wedi gwaredu Syria. Ond aeth y rhyfelwr praff yn ŵr gwahanglwyfus. Pan oeddent ar gyrch yn hir Israel, cipiodd y Syried eneth ifanc a'i dwyn i weini ar wraig Naaman. Dywedodd wrth ei meistres, gresyn na fyddai fy meistr yn gweld y proffwyd sydd yn Samaria, byddai ef yn ei wella o'i wahanglwydd. Aeth Naaman a dweud wrth ei feistr, a mae'r eneth o wlad Israel yn dweud fel ar fel. Ac meddai brenin Syria, dos di ac anfona fynnau lythyr at frenin Israel. Yna aeth a chymryd 10 talent o arian, 6,000 o siclau aur a 10 par o ddillad. Dygodd hefyd at frenin Israel lythyr yn dweud, dyma fi'n anfon atat fy ngwas Naaman, cyn gynted ac y derbynnu'r llythyr hwn, rwyt i'w wella o'i wahanglwydd. Pan ddarllenodd brenin Israel y llythyr, trwygodd ei ddillad a dweud, ai Duw o'i fi i beri marw neu fyw, bod hwn yn anfon ataf i wella dyn o'i wahanglwydd? Sylwch ar hyn yn awr a gwelwch mae'n chwilio am achos yn fy erbyn ymai. Pan glywodd Eliseis gŵr Duw
fod brenin Israel wedi rhwygo ei ddillad, anfonodd at y brenin a dweud, pam rwyt yn rhwygo dy ddillad? Gad iddo ddod ata fi, mwyn iddo wybod fod proffwyd yn Israel. Felly daeth Naaman gyda'i feirch a'i gerbydau a sefyll o flaen drws tŷ Eliseis. A gyrrodd Eliseis neges allan ato, dos ac ymolchi 7 waith yn yr Iorddonen ac adferu'r dygnawd yn holl iach i ti. Ffromodd Naaman ac aeth i ffwrdd a dweud, meddyliais y byddai o leiaf yn dod allan a sefyll a galw ar enw'r arglwydd ei ddiw, a symud ei law dros y fan a gwella'r gwahanglwydd, onid yw y bana a pharphar a fonydd Damascus yn well na holl ddyfroedd Israel, oni allwn ymolchi yn ddynt hwy a dod yn lan, trodd a mynd i ffwrdd yn ei ddig. Ond daeth ei weision ato a dweud wrtho, petai'r proffwyd wedi dweud rhywbeth mawr wrthyt, oni fyddyt wedi ei wneud, onid rheitiach felly gan mai dim ond ymolch a bydd lan a ddywedodd. Ar hynny fe aeth i lawr ac ymdrochi 7 waith yn yr Iorddonen yn ôl gair gŵr Duw. A daeth ei gnawd yn lan eto fel cnawd bachgen bach. Yna dychwelodd ef a'i holl fyntau at ŵr Duw, a sefyll o'i flaen a dweud, dyma fi'n gwybod y nawr nad oes Duw mewn un wlad, ond yn Israel. Felly derbyn y nawr anreg o ddiwrth dy was. A tebodd yntau, cyn wired a bod yr arglwydd a wasanaethaf yn fyw, ni chymeraf ddim. Ac pwyso arno i gymryd, gwrthod a wnaeth. Dywedodd Naaman, os na chymeri yntau, rhodder llwyth cwpl o filod o bridd i mi dy was, gan y fyddaf ar ôl hyn yn yffrymu poeth offrwm nac aberth i'r un Duw arall ond i'r arglwydd. Ond yn unig, myddeied yr arglwydd i mi, pan fydd y meistr yn mynychu teml rimon i addoli yno ac yn pwyso ar fy llaw, bydda fynnau'n moes ymgrymu yn heml rimon pan fydd ef yn ymgrymu yno. Myddeied yr arglwydd i ddwas am y peth hwn. Dywedodd Eliseis wrtho, heddwch i ti. Diolch i'r arglwydd am ei air. Fe ganwn ni nawr yr emyn 106, emyn 106. Emyn 106. Ni fethodd gweddi dair erioed a chyrraedd hyd y nef ac mewn cyfyngder fe enau tred yn union at o ef, ac nid oes gyfaill mewn un man cyffelu bydd o'n bod, pe bai yn chwilio'r ddeiar faith a holl derfynau rhod. 106. Ac nid oes gyfaill mewn un man, cyffeli bydd o'n bod, pe baim yn chwilio'r ddeiar faith, ac o'r derfynau rhod. Ac nid oes pwysau ar ei ras, na'i ddaeddiant
dwy fol ddim. Mae ei ffyddlondeb fel y môr, heb fesur a heb droi. Mae trigareddau hynny'n sy'n drag y wydd yn parhau. Gadewch ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. Gadewch ni gydwyddio. Arglwydd, ni'n diolch dy fod ti yma gyda ni. Ni'n diolch arglwydd dy fod ti ymhlith dy bobl di. Arglwydd, diolch i ti bod ni'n gallu dod mewn i dy bresenoldeb di. Diolch i ti o Dduw am aberth yr arglwydd Iesu Grist. A trwy ei aberth cafodd y llen yn y deml ei rwygo ac yn agor yn rhoi mynediad i ni trwy ffydd i bresenoldeb Duw. Arglwydd, diolch am y groes, diolch am dy gariad i yn anfon dy unig unedig fab i gadw'r gyfraith o'n ni wedi torri, ni'n dal i dorri, a wedyn ar y groes yn talu y pris am ein pechodau ni. Arglwydd, diolch i ti am aberth dy fab Iesu Grist. Oedd yn amser heb Grist, o'n ni ar y llwybr Llydaw. Oedd yn mynd â ni i uffern dragwyddo. Ond arglwydd, diolch i ti trwy ffydd, trwy Iesu Grist, trwy waith yr Ysbryd Glân. Y rhai ohono ni sydd wedi credu. Arglwydd, diolch i ti am dy waredigaeth di. Diolch am dy chybiaeth di. Diolch arglwydd bod ni bellach ar y llwybr cul sydd yn mynd â ni i'r nefoedd. Diolch am y gobeith sydd gyda ni. Y gobeith, Dad, o fywyd tragwyddo. O arglwydd, diolch i ti bod ni'n blant i ti trwy ffydd yn Iesu Grist. O Dad, trigyrhaw wrtho ni, maddau ni arglwydd ein holl bechodau ni. Dad, maddau ni bod ni'n cymryd meddeiant falle yn ganiataol arglwydd. Maddau ni arglwydd bod ni weithiau gallu bod fel y Pharisëed arglwydd yn andrydeddu ti gyda'n gwefusau, ond yn calonnau ni gallu bod mor oer. Maddau ni arglwydd, os y'n ni'n caru'r byd yma a phethau'r byd yma gormod. O Dad, maddau ein holl bechodau ni, a cadw ni arglwydd rhag gweddio geiriau gwag nawr arglwydd. Helpa ni, Dad, yn wir i feddwl beth ni'n gweddio. Maddau ein pechodau ni o Dduw. Ac arglwydd, gofyn, Dad, bydde ti'n rhoi gras i ni, i edifarhau, i gefnu, Dad, ar bethau neu'n bywyd ni sydd ddim wrth dy fodd di. Pethau falle ni'n ymwybodol ohonyn nhw. Pethau ni ddim hyd yn oed yn sylweddoli bod ni'n eog ohonyn nhw. O Dduw, rho ras i ni o Dduw, i dy geisio di, i geisio'n gynta dy deyrnas ath gyfiawnder di. Arglwydd, gwna ni gyd yn fwy tebyg i dy fab yr arglwydd Iesu Grist, cryfha ni yn y dyn o ddi mewn, glanha ni o Dduw wrth bob pechod o Dduw. Rho mwy o'r Ysbryd Glân i ni arglwydd Dduw. O Dad, llanw ni ar Ysbryd Glân. Fel bod gyda ni'r nerth, Dad, i redeg y ras, Dad, i edifarhau, i dy geisio di. O Dduw, rho mwy o'r Ysbryd Glân i ni. Rho mwy o'r Ysbryd Glân i ni, Dad, fel eglwysi o Dduw. Arglwydd, ni'n tymlo mor wan, tymlo yn aml mor aneffeithiol. Rho rhagor i ni
o dy ysbryd di o Dduw. Diolch am yr eglwys yma, Arglwydd, yng Nghaerdydd, a bydd gyda diweision, bydd gyda Emyr, Rhodri, Dewi, a'r swyddogion, a'r aelodau i gyd. Bendithio'r eglwys hon, yr eglwys i fi'n rhan ohoni hefyd yn Gyfyrddin, a helpa ni o Dduw fel eglwysi, helpa ni yn ein gwaith ni, helpa ni yn ein gwaith o fwydo'r saint, bugeilio'r saint, ac hefyd Arglwydd o deini'r efengil. Helpa ni o Dduw yn y gwaith yma o ledu'r efengil. Ni'n cyffesu Arglwydd bod ddim yn rhwydd, amser caled, pobl yn mwr yn ddifater o Dduw, ond helpa ni o Dduw i hau'r had, i fod yn heiwyr da Arglwydd, i fynylla ac i hau had yr efengil. Helpa ni bwyso'n fwy arno ti Arglwydd, i geisio ti Dad mewn gweddi. O Dduw anfon yr ysbryd glân, o Dduw, i argyhoeddi pobl yn ein hardalodd ni, o bechod ac o gyfiawnder ac o farn. Bendithio'n heglwysi ni, adeiladau'n heglwysi ni, o ran aeddfedrwydd ysbrydol, ac hefyd o Dduw o ran bod mwy Dad o gerrig Arglwydd yn cael ei ychwanegu at adeilad deglwys di. Bendithio'r cwrdd heno o Dduw, helpa fi i bregethu gyda gyneiniad o'r ysbryd glân. Helpa fi dreithi Dad yn yr ysbryd mewn nerth a chydag argyhoeddiad. Eneinia felly Dad, y pregethwr eneinio'r gwrandawyr. Siarad yn ni o Dduw, trwy dy air di heno, bendithia ni. Bydd gyda rhai sydd ddim yn gallu bod, ddim yn gallu dod i'r cwrdd heno, falle yn gwrando dros y cyfryngau, bendithia nhw hefyd o Dduw. Diolch i ti Arglwydd am dy gariad, diolch am dy ddaioni di tuag atom ni, diolch am fwyd, diod a dillad. Diolch am y saboth, am y cyfle yma i ddod gyda'n gilydd. Helpa ni o Dduw i dyfu Dad mewn cariad at ein gilydd. Bendithio'r gymdeithas yng nghartre Emyr ar ôl y cwrdd o Dduw. Helpa ni o Dduw i fod yn bobl sy'n llawn cariad. Meddwl am eiriau Iesu Grist fel hyn, a bydd y byd yn gwybod eich bod yn ddisgyblion i mi trwy i chi garu eich gilydd. Helpa ni garu ein gilydd Arglwydd. Yn gynnes Dad. O Dduw, cynhesa'n calonau ni. Gwna ni'n fwy tebyg i Iesu Grist. Bydd gyda ni wrthnos hon o Dduw. Rhaid ni falle mynd yn ôl i gwaith ffori, swyddfeydd. Beth bynnag yw'n sefyllfaodd ni o Dduw. Bydd gyda ni wrthnos hon. Arwen ni. Cadw ni Arglwydd. Cadw ni Dad rhag yr un drwg. Cadw ni Dad rhag syrthio i demtasiwn a phechod. Arglwydd, helpa ni i watsio ein llyged, i cadw golwg ar ein meddwl ni Arglwydd, o ran ffordd ni'n meddwl, beth ni'n darllen, beth ni'n gwylio ar y teledu. O Dduw, bydd gyda ni a chadw ni wrthnos hon, nac arwain ni i brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag yr un drwg. Arwen ni Dad yn y dyddiau nesaf. Helpa ni fod yn dystio'n da, i fod yn ser, yn halen, yn oleuni, yn oleadau, yn ein cymdeithas ni wrthnos hon. Helpa ni fod yn sanctedd i gerdded gyda ti. Helpa ni i geisio ti yn yr ystafell ddirgel, yn y gair, mewn gweddi. Arglwydd, helpa ni fwydo yn fwy ar dair di. Maddau ni Dad, bod ni'n esgyluso fe siw gymaint. Helpa ni Arglwydd i ddarllen, i fyfyrio ddydd a nos ar dair di. Helpa ni i ymgodymu gyda ti mewn gweddi fel Jacob o Dduw. O Dduw, arwen ni felly wrthnos hon, defnyddia ni, gogonedda dy enw di trwom ni. A maddau ni Arglwydd am falchder. I ti yma'r gogoniant Arglwydd.
Helpa ni, Dad, I gael mwy o ysbryd Iwan Fydyddiwr, sef bod yn rhaid iddo fe I gynyddu ac I minnau I leihau. Helpa ni ymostwng ar blwydd Dduw, rho ras I ni I ymostwng. Bydd gyda ni nawr o Dduw, nesa atom ni arglwydd. I ni'n gofyn hyn yn enw Iesu Grist. Amen. Fe ganwn ni nawr yn mynd 243, 243, lle ni'n parhau wyddio 243 o anfon di yr ysbryd glân yn enw Iesu mawr a'i weithrediadau megis tân o deied ef I lawr. Wrth wir ewyllus deied ef I argyhoeddi'r byd ac arwain etifeddio nef trwy'r anial maith I gyd. Yn mynd 243. A'i weithrediadau megis tân o deied ef I lawr. Yn ôl daddewid fawr a'i gwerth, tywallder o ddifri. Yr ysbryd sanctaidd gyda nerth I weithio arno ni. Wrth wir ewyllus deied ef I argyhoeddi'r byd ac arwain etifeddio nef trwy'r anial maith I gyd. Yn ôl daddewid Iesu mawr, yr awron anfon di, y gwir ddiddanydd yma I lawr, I aros gyda ni. Wel, fi eisiau ni edrych heno ar yr hanes nes I ddarllen, sef 2 Brenhinoedd pennod 5, adnod 1 I 19, sef hanes Iachau Namam. Mae gan pregethwyr eu hoff destunau I bregethu arnyn nhw, wel, hon yw un o'n hoff destunau fi wedi pregethu nifer o weithiau ar y testun yma. Wel, digwyddodd yr hanes I ni'n mynd I edrych arno heno, digwyddodd tua 850 o flynyddoedd cyn geni Iesu Grist. Digwyddodd yn ystod cyfnod y Brenhinoedd yn hanes Israel. Pan oedd Israel wedi ymrannu mewn I 2, gydag Israel yn y gogledd a Juda yn y de. A'r ddau rhan, y ddau wlad, gyda'i brenhinoedd eu hunain. Nawr, pwy oedd Naman? Wel, mae adnod 1 yn dweud, fe oedd capten byddin brenin Syria. Roedd gwlad Syria i'r gogledd ddwyrain o Israel. Nawr, dyw'r hanes ddim yn enwi brenin Syria, ond mae'n debyg taw Ben-Hadad yr ail oedd e. Ond so ni yn gwybod, ond darllen yr sfoniadau, edrych ar hanes, mae'n debygol iawn taw Ben-Hadad yr ail oedd brenin Syria ar y pryd. Ac oedd Naaman yn uchel
iawn yng ngolwg y brenin, ac yn fawr ei barch gan bobl y wlad, oherwydd trwy Naman, trwy'r fyddin, oedd Naman wedi achub, wedi gwaredu Syria o'i gelynion. Ond tu ôl i lwyddiant milwrol Naman, oedd Duw. Sylwch, am mai trwyddo ef, yr oedd yr arglwydd wedi gwaredu Syria. Mae Duw yn rheoli y byd. Mae Duw yn cyflawni ei bwrpasau yn y byd. Yn ddiweddar, ni wedi bod yn edrych ar lyfr Daniel, a mae'r neges yna yn glir iawn yn Daniel. Chi'n cofio Nebuchadnezzar yn cael y freuddwyd, y delw ar darnau gwahanol sy'n cyfateb i ymerodraethau gwahanol. A mae'r neges mor glir, mae Duw, mae mewn charge, mae'n rheoli'r byd. A chi'n gweld fan hyn, Naman oedd wedi ennill y brwydrau yma, ond trwy'r arglwydd, oedd wedi cyflawni beth oedd wedi cyflawni. Oedd Duw yn cyflawni ei bwrpasau fe trwy Naman. Oedd Naman yn rhyfelwr praff, yn rhyfelwr cadarn cryf. Os ydych chi'n gofio gwynebu'r dyn yma mewn brwydr, byddech chi'n llawn ofam. Ond fe ath yn ŵr gwahanglwyfus. Cafodd afiechyd ar y crom. Oedd gwahanglwyf yn afiechyd difrifol. Oedd na dim modd gwella ohono fe. Oedd yn afiechyd, oedd yn gweithygu, wrth i amser mynd yn ei flaen, oedd yn bitar cnawd. Nawr, tua'r un amser, pan gafodd wahanglwyf, fe ddigwyddodd rhyw ddigwyddiad. Ath milwyr Syria ar gyrch mewn i dir Israel, mynd mewn i'r wlad, i ymosod ar y wlad, i ddwyn, i ymosod, a dyma nhw'n cipio adnod 2, dyma nhw'n cipio eneth ifanc, hen gyfieithad llances fechan. Felly maen nhw'n cipio'r ferch fach ifanc yma. Ac fe ddath hon yn forwyn i wraig Naman. A chi'n gweld fan hyn, Duw ar waith, Duw yn tynnu Naman yn dod ag mewn i berthynas ag ef. Chi'n gweld, Duw y dyn ddim yn medru dod ei hunan at Dduw. Os chi'n darllen Effesied, mae Paul yn dysgu fyna bod dyn wedi marw yn ysbrydol. Sdim bywyd ysbrydol yn ei galon e. Sdim awydd yn ei galon e o gwbl i fynd at Dduw. Y gwrthwyneb sydd yn wir, mae'n casau Duw. Mae dyn ffili mynd at Dduw ar ben ei hunan. A chi'n gweld fan hyn, Duw yn tynnu Naman ato fe. Chi'n gweld Duw yn yr hyn sydd yn digwydd yn ei regluniaeth, y ffaith bod wedi cael y gwahanglwyf, a hefyd y ferch ifanc yma yn dod yn forwyn. Chi'n gweld trwyddo fe gyd, Duw ar waith yn tynnu Naman ato fe. A wedodd y ferch ifanc, yr eneth ifanc yma, wrth wraig Naman adnod 3, gresyn na fyddai fy meistr yn gweld y proffwyd sydd yn Samaria. Byddai ef yn ei wella o'i wahanglwyf. Oedd ffydd gyda hi, y ferch fach yma. Ac oedd ei ffydd hi'n gryf iawn. Oedd hi'n credu byddai'r proffwyd Eliseis, trwy yr arglwydd wrth gwrs, y byddai'r proffwyd yn medru cyflawni gwyrth ac iachau Naman o'r afiechyd, anwelladwy yma. Ac hefyd, oedd hi llawn gras. Oedd hi ddim yn chwerw. Nath hi ddim penderfynu celir y wybodaeth coto, dim rhannu fe na. Mae'n ferch diwio, llawn gras, llawn ffydd, a mae'n rhannu'r y wybodaeth yma gyda graig Naman. A mae graig Naman yn rhannu fe gyda Naman a Naman gyda'r brenin. A mae'r brenin yn dweud wrth Naman i fynd i Israel, i fynd i'r brenin yn Israel, a mae'n rhoi llythyr i Naman i roi i frenin Israel. Ac eto, dyw'r hanes ddim yn enwi brenin Israel, ond
Mae'n debygol, darllen yr esboniadau, mae'n debygol mae Jehoram, mab Ahab oedd e. Mae cyfeiriad at Jehoram yn 2 Frenhinoedd, pennod 1, adnod 17, a pennod 3, adnod 1. Felly mae Naaman, mae'n mynd i Israel, siŵr o fod yn mynd i Samaria, prif ddinas Israel. Mae'n mynd gyda'i ferch a'i gerbydau. Mae'n mynd ar llythyr gydag e. A mae'n mynd ar rhodd gydag e. Rhodd enfawr. 10 talent o arian, a mae hwnna'n cyfateb i 340 kilogram o arian, felly third of a ton, tipyn o arian, 6,000 o siclau air, sy'n cyfateb i 68 kilogram o air, a 10 par o ddillad. Yn amlwg oedd y Naaman yn ŵr cyfoethog. Mae'n cyrraedd Israel. Mae'n mynd at y brenin, a mae'n rhoi'r llythyr i'r brenin. Mae'r brenin yn darllen, a dyma gynnwys y llythyr adnod 6. Dyma fi'n anfon atat fy ngwas Naaman. Cyn gyntyd a gyderbynnu'r llythyr hwn, rwy ti wella o'i wahanlwyf. Wel, beth oedd ymateb y brenin de? Wel, adnod 7, pan ddarllenodd brenin Israel y llythyr, rhwygodd ei ddillad a dweud, ai Duw o'i fi, i beri marw neu fyw, bod hwn yn anfon ataf i wella dyn o'i wahanlwyf, sylwch ar hyn yn awr a gwelwch, mae chwilio am achos yn fy erbyn y mai. Oedd brenin Syria yn gofyn iddo fe i wneud yr amhosib, a mae'n cyhuddo fe o edrych am esgus i ymladd. Na gyd mae'n moyn ffeit. Mae'n edrych am esgus i ymladd. Mor wahanol y fe. Mor wahanol oedd ei ymateb i ymateb y ferch ifanc. Ferch ifanc, ffydd, meddwl am Eliseis, meddwl am yr arglwydd, ond y brenin, panic, dim ffydd, dwi ddim yn meddwl am Dduw, am y proffwyd. Wrth gwrs, oedd e'n gwybod am y proffwyd, oedd e'n gwybod am Eliseis. Os mae Jehoram oedd y brenin, wel, darllenwch pennod 3, ym pennod 3, oedd Jehoram a Jehoshaphat a'r milwyr, ond nhw mewn lle tywyll iawn. Ond nhw wedi mynd mas i frwydro yn erbyn brenin Moab, a dim dŵr gyda nhw. A dyma neges yn dod iddyn nhw trwy'r proffwyd Eliseis. A nath Duw gwaredu y brenin Israel a Jehoshaphat yn milwyr y wlad oddi wrth Moab. Felly, os taw Jehoram oedd wedi gweld Duw yn symud. Oedd e'n sicr yn gwybod am Eliseis. Ond dwi ddim yn meddwl am Dduw, dwi ddim yn meddwl am y proffwyd Eliseis. Panic, rhwygo ei ddillad. Nawr, mae'r proffwyd Eliseis yn clywed am beth sydd wedi digwydd. A mae'n anfon neges at y brenin adnod 8. Pam yr wyt yn rhwygo dy ddillad? Gad iddo ddod ata fi mwyn iddo wybod fod proffwyd yn Israel. Hynny yw, hala fe ata i mwyn iddo fe wybod mae Duw Israel yw y gwir a'r unig Dduw. Hala fe ata fi mwyn iddo fe wybod hynny. Mae un Duw sydd, a mae'r arglwydd yw yr unig Dduw yn y byd. Felly dyma chi Naaman, mae'n mynd at Eliseis, a fi'n dwlu ar yr olygfa yma. Fi'n licio weithio jyst dychmygu hyn i gyd yn fy meddwl. Adnod 9. Daeth Naaman gyda'i ferch a'i gerbydau a sefyll o flan drws tŷ Eliseis. Chi'n gallu dychmygu y dyn cyhyrog yma. Naaman wrth gwrs gyda gwahanlwydd, gyda'i ferch, gyda'i gerbydau, yn sefyll o flan drws tŷ Eliseis, a gyda'i drysor hefyd, yr air, yr arian a'r dillad. A fi'n siŵr, oedd Eliseis yn byw yng nghartre isel iawn, a dyma chi, Naaman yn sefyll tu fas drws y tŷ.
A chi'n gallu dychmygu, pan maen nhw'n stopo, y tywelwch na, disgwyl i Elis Seis sydd y mas. Ond pwy sy'n dy mas? Ei was e. Yn lle mae mas, mae Elis Seis yn hala neges ato fe, siŵr o fod trwy Gehazi, sy'n cael ei gyfeirio'n atol hwyrach yn yr hanes. A darllenwch y bennod i gyd, achos mae fe'n tragic beth sy'n digwydd i Gehazi, ond swn i'n mynd i edrych arno hwnna heno. Ond mae'n anfon gwas, a siŵr o fod Gehazi. A mae'r gwas yn rhoi'r neges yma wrth Naaman. Dos ac ymolchi 7 waith yn yr Iorddonen, ac adferir dy gnawd yn holl iach i ti. Llwch chi ddarllen Leviticus, pennod 14, a mae yna reolef yna ynglyn â rhywun sydd gyda afiechyd ar y crôn, a beth oedd rhaid iddo fe i wneud mwyn cael glanhad. A fi siŵr mae adlais o hynny fan hyn. Dos ac ymolchi 7 waith yn yr Iorddonen, ac adferir dy gnawd yn holl iach i ti. Nawr oedd Naaman yn ddyn balch, fel Nebuchadnezzar, wedi ennill y brwydrau yma. Fel Nebuchadnezzar yn meddwl, trwy ei nerth oedd wedi concro'r gelynion mae i gyd. Ac oedd e'n disgwyl i Elis Seis sydd o'r mas, i echau e. A mae'n ffromi, mae'n mynd yn wyllt. Ac yn lle gwneud beth mae Elis Seis yn dweud wrtho fe i wneud, mae'n penderfynu mynd ôl. A mae wedi teithio milltiro'r lawer i gyrraedd yna. A mae mor prawd, mor falch. Yn lle jyst wneud y peth bach yma. Na, mae'n penderfynu mynd nôl i Syria. Adnod 11 a 12. Meddyliais y byddai o leiaf yn dod allan a sefyll a galw ar enw'r arglwydd ei ddiw, a symud ei law dros y fan a gwella'r gwahanglwydd, onid yw Abana a Pharphar a fonydd Damascus yn well na holl ddyfroedd Israel, oni allwn ymolchi yn ddynt hwy a dod yn lan. Mae'n troi ei gerbyd i fynd nôl i Syria. Wedys i ar y dechrau, so dyn gallu dod at Dduw ar ben ei hunan. A wedys i, ni'n gweld yn yr hanes mae Duw ar waith y fe. Yn ei rhagluniaeth Naaman yn cael y gwahanglwydd i ddechrau. Yn ei rhagluniaeth, y ferch fach yma yn dod yn was i wraig Naaman. A fan hyn to, ni'n gweld Duw yn symud. Duw, slo bach yn tynnu Naaman ato fe. Mae'r gweision rhesymu gyda Naaman. Colli'r adnod na fe. Petai'r proffwyd wedi dweud rhywbeth mawr wrth felly dyma'r gweision yn rhesymu gyda Naaman. Petai'r proffwyd wedi dweud rhywbeth mawr wrth oni fyddet wedi ei wneud, onid rheitiach felly gan mai dim ond ymolch a bydd lan a ddywedodd. A mae Duw yn rhoi gras i Naaman. Mae Naaman yn ymostwng, fel nath Nebuchadnezzar. Chi'n cofio, ath Nebuchadnezzar oedd e fel enifer, bita porfa fel ich, a wedyn fe gododd ei lyged, a fe edrychodd tua'r nefoedd. Wel, dyma chi Naaman yn edrych tua'r nefoedd. Dyma chi Naaman cael gras gan Dduw i ymostwng. A dyma fe mynd mewn i afon yr Iorddonen, yn trochi 7 weithiau. Ac ar ôl ymdrochi 7 weithiau, mae'n cael iachad. Dyma'i gron mae gnawd yn dod yn lan fel cnawd bachgen bach. Nawr, nid yn unig cafodd Naaman iachad corfforol, ond fe gafodd e hefyd glanhad ysbrydol. Cafodd e lanhau o'i bechodau fe. Oedd yr iachad allanol corfforol, fi'n credu, oedd e'n ddarlun. Oedd e'n ddarlun o'r iachad mewnol ysbrydol oedd e hefyd wedi cael. Yn ddiweddar, fi wedi bod yn edrych ar y gŵr ifanc yn pennod 8 o Iwan,
yn cael ei echau, ei olwg yn cael ei adfer. A fi'n siŵr fyna fyd, chybod, oedd Duw wedi defnyddio hwnna fel darlun o'r ffaith bod Duw wedi goleio fe yn ysbrydol. Agor ei liged fel bod e'n gweld, ond oedd e'n ddarlun o beth wedi digwydd yn ei galon e, Duw yn goleio ei galon e. A fi'n siŵr oedd Duw yn gwneud yr un peth fan hyn, yn ei achau e'n gorfforol, ond oedd hynny wrth gwrs yn ddarlun o beth oedd wedi digwydd i'w galon e. Oedd wedi cael glanhad ysbrydol hefyd. Oedd wedi cael ei lanhau o'i bechodau fe. Oedd wedi cael maddeiant. Oedd wedi dod i adnabod Duw Israel. Oedd wedi dod i adnabod yr arglwydd. Nawr, sut ni'n gwybod? Sut ni'n gwybod bod e wedi dod i adnabod Duw? Sdim adnod yn gweud, dath Naaman i adnabod yr arglwydd. Sut ni'n gwybod bod e wedi dod i adnabod Duw? Wel, beth mae'r Beibl yn dysgu, pan mae rhywun yn dod i ffydd, mae yna ffrwyth. Mae yna ffrwyth ysbrydol yng nghalon y mywyd y person yna. A dyma beth ni'n gweld fan hyn. Ni'n gweld ffrwyth ysbrydol y mywyd Naaman. Sylwch yn gyntaf, adnod 15. Ych chi'n gweld fyna, ni'n gweld ffydd. Adnod 15. Dyma fi'n gwybod y nawr nad oes Duw mewn un wlad, ond yn Israel. Nad oes Duw mewn un wlad, ond yn Israel. Chod, pan chi'n darllen trwy brenhinoedd, mae yna gyfeiriad yn aml at eilunod a diwiau eraill. Fel na oedd hi, amser Naaman, oedd lot o ddiwiau. A siŵr fod oedd Naaman, yn sicr oedd e'n credu yn Rimon, y Duw Syria, byddai'n cyfeirio at hwnna nes ymlaen. A falle bod e'n credu yn niwiau eraill hefyd. Ond nawr, sylwch, mae dim ond yn credu yn yr arglwydd. Dyma fi'n gwybod y nawr nad oes Duw mewn un wlad, ond yn Israel. Un Duw sydd. Duw yr Iddewon, Duw Israel. Un Duw sydd yn y byd. Duw Israel. Chi'n gweld ffydd fyna? Mae wedi dod i nabod Duw. Sylwch hefyd diolchgarwch. Adnod 17. Na, fi'n gwybod oedd wedi dod â'r rhoddion yma cyn iddo fe ddod i ffydd, fi'n deall hynny. Ond yn sicr, ni'n gweld diolchgarwch fan hyn. Mae eisiau rhoi yr air yma. Mae eisiau rhoi'r arian yma. Mae eisiau rhoi y dillad yma i Eliseis. Mae mor ddiolchgar. Mae wedi dod i adnabod Duw. Eliseis yn gwrthod wrth gwrs. Ond sylwch ar Naaman, mae'n pwyso arno fe i gymryd. Ond wrth gwrs pallu wnaeth Eliseis. Ond mae hwn yn hyfryd wedyn, sylwch. Mae eisiau addoli Duw. Mae eisiau addoli Duw Israel. Adnod 17. Os na chymeru ydau, iawn Eliseis, os ti pallu cymryd yr rhoddion hyn, wel, rho hyn i fi, please. Rhoddir llwyth cwpl o filod o brydd i mi, dy was. Gan na fyddaf ar ôl hyn yn offrymu poeth offrwm nac aberth i'r un Duw arall, ond i'r arglwydd. Mae eisiau addoli Duw yn Syria. Mae eisiau prydd mwyn adeiladu allor yn ei gatre fe. Ac ar yr allor prydd na, offrymu y berthau i'r arglwydd. Mae moyn mynd i'r cwrdd, allai ni wedi. Mae eisiau mynd i'r cwrdd gweddi. Mae eisiau mynd i'r astudiaeth eibledd. Mae eisiau addoli Duw. A na pan mae eisiau y prydd yma. A sylwch hefyd, ffrwyth. Ni wedi gweld ffydd. Ni'n gweld diolchgarwch. Ni'n gweld addoliad. Ni'n gweld hefyd argyhoeddiad o bechod. Na beth mae'r ysbryd glân yn neud. Pan mae'r ysbryd glân yn dod i fyw yng nghalon person, mae'n argyhoeddi chi. Falle o'r blaen, cyn dod yn Gristion, o'ch chi'n neud yr hyn a'r llall oedd yn groes i ewyllus Duw. A chi ddim yn becso dim yn biti fe. Ond ar ôl dod yn Gristion, chi'n teimlo
yn anghyffyrddus iawn i cario ymlaen i wneud hynny nawr. Be sy'n digwydd i chi? Wel, yr ysbryd glân yn argyhoeddi i chi. Ac yn syth fan hyn, i chi'n gweld yr argyhoeddiad Duw yng nghalon Naaman. Adnod 18. Ond yn unig, maddeued yr arglwydd i mi, pan fydd y meistr yn mynychu teml Rimon i addoli yno ac yn pwyso ar fy llaw, bydda finnau moes ymgrymu yn heml Rimon pan fydd ef yn ymgrymu yno. Chi'n gweld, oedd perthynas arbennig rhwngddo fe a'r brenin, falle Ben-Hadad yr ail. A oedd e'n oedrannus. A bydde'r brenin yn mynd i deml Rimon, oedd e'n oedrannus, a oedd eisiau help Naaman. Oedd e'n pwyso'r efraich mwyn mynd i'r deml. A mae'n meddwl mlaen nawr, chi'n gweld Naaman. Mae'n gweld, reit, byddai'n mynd gytre nawr, bydd y brenin am iddo fe helpu fi fynd ag e'r deml, bydd e'n plygu. A wedyn, mae'n cyffesu bod e'n mynd i blygu, nid oherwydd bod e'n credu yn Rimon, dim o gwbl, achos mae Eisoes wedi cyffesu. Un Duw sydd, Duw Israel. Ond mae'n mynd i wneud mas o barch i'r brenin, nid oherwydd bod e'n addoli Rimon. A mae'n gwybod bod hwnna'n wrong, mae'n gwybod bod hwnna'n rhoi'r argraff bod e'n addoli Rimon, ond dyw e ddim. A mae'n tymlo anghyffyrddus, a mae'n gweddio maddeued yr arglwydd i mi. Maddeued yr arglwydd i ddwas am y peth hwn. A mae Elisys wrth gwrs yn gweud wrtho fe heddwch i ti. Felly ni'n gweld fan hyn ffrwyth ysbrydol bod Naaman wedi dod i adnabod Duw. Bod e wedi cael, nid yn unig y glanhad corfforol na, ond y glanhad ysbrydol na. Mae bechodau fe wedi cael ei golchi i ffwrdd. Wel, fi eisiau bennu'r bregaeth yma trwy cymhwyso y neges yma i ni, a'r cymhwysiad amlwg heno yw hon. Ffrindiau, oedden ni gyd wedi dod i adnabod Duw. Rai ohono ni sydd fan hyn, yn gweld camera fan hyn, sa'n siŵr beth yw'r trefen fan hyn, oedden cael ei recordo neu pobl gytre, sa'n siŵr. Ond oedden ni gyd wedi dod i adnabod Duw. Oedden ni wedi cael iachad ysbrydol. Oedden ni wedi cael maddeuant pechodau. Oedden ni'n nabod Duw. Fel i ni'n dod i adnabod Duw, fel i ni'n cael glanhad ysbrydol, fel i ni'n cael maddeuant. Wel, mae yna iorddonen arall i chi a fi. Mae yna iorddonen, mae rhaid i pob un ohono ni i ymdrochi ynddi mwyn cael glanhad. A'r iorddonen fi'n meddwl yw yr arglwydd Iesu Grist. Mae rhaid i chi a fi, mae rhaid i ni gyd, mwyn bod yn iawn gyda Duw, mae rhaid i ni ymdrochi yn afon Iesu Grist. Mae rhaid i ni, hynny yw, credu'r Efengil. Mae rhaid i ni credu'r Efengil, credu'r newyddion da am Iesu Grist. Beth yw'r Efengil? Beth yw y newyddion da? Wel, hyn yn syml. Mae Iesu yw mab Duw, yr ail berson yn y Drindod. A 2000 o flynyddoedd yn ôl, anfonodd Duw ei fab Iesu Grist i'r byd. Dath mab Duw lawr i'r byd yma fel dyn. Cafodd ei eni trwy'r wyrif Mair. Nath yr ysbryd rhoi corff i'w fab. Cafodd y mab Duw ei eni fel dyn. Oedd Iesu Grist, Duw a dyn, oedd e'n berffeth. Oedd e'n ddi-bechod. Oedd e'n natur yn berffeth. Yn wahanol i chi a fi. Mae natur ni, oherwydd y cwymp yng Nghaerdydd, mae natur ni wedi syrthio. Yn ni'n bechaduried.
Ni ffili cadw'r gyfraith, y deg gorchymyn, i ni'n pechu. Na pham, fel wedys i yn y gweddi, ni ar y llwybr llydan sydd yn mynd â ni i ddistryw. Ni wedi torri'r gyfraith, ni'n heiddi cosb. Y gosb am bechod yw uffern tragwyddol. Ond mae Duw yn caru ni. Mae'n ddiw cyfiawn. Mae rhaid iddo gosbi pechod. A'r gosb am bechod yw uffern. Ond mae'n caru ni. Dyw ddim am ni i fynd i ddistryw. Ac felly nath e ddanfon ei unig fab Iesu Grist i'r byd. A fe nath Iesu Grist cadw'r gyfraith i ni wedi torri. Cadwodd e pob un o'r gorchmynion. Oedd Robert yn dyfynnu emyn bore yma wrth iddo fe bregethu. A sa'n cofio'r emyn i gyd ond llinell cyntaf mae'n gweud dacwr 10 gorchymyn ar y groes. Sôn oedd yr awdur wrth gwrs am Iesu Grist. Dacwr 10 gorchymyn ar y groes hynny yw, oedd wedi cadw'r gyfraith i gyd. Fe gadwodd e'r gyfraith, torrodd e ddim un o'r gorchmynion. Oedd e'n berffeth. Ond beth nas Duw, oedd rhoi ein pechod ni ar ei fab e. Os chi'n darllen trwy Leviticus, chi'n cael y darlun un yn aml, yr offeiriad yn rhoi ei ddwylo ar y creadur diniwed perffeth. A wedyn y creadur yn cael ei ladd. Darlun yn pwynto at y groes, chi'n gweld. Rhoiodd Duw ein pechod ni ar Iesu Grist oedd yn ddiniwed fel oen diniwed dinam. Nath Iesu Grist dalu ein pris ni ar y groes. Dioddefodd e ein hiffer ni ar y groes. A nath e farw, nath e dywallt ei wad e drosto ni ar y groes. Cafodd ei gladdu ac ar y trydydd dydd cafodd ei atgyfodi oddi wrth y meirw. Oedd Duw yn bles gyda'r aberth. Chi'n clywed yn yr Leviticus oedd yr arogl oedd Duw yn bles gyda'r arogl ar aberth. Wel, oedd Duw yn bles gyda'r aberth ar arglwydd Iesu Grist. Oedd e'n ddigon i dalu pris ein pechod ni. Cafodd ei atgyfodi o'r meirw ar y trydydd dydd. Ac mwyn cael meddeiant, mwyn eich pechodau chi a fyny cael ei golchi ffwrdd, mwyn bod yn iawn gyda Duw, mae rhaid credu'r neges na. Credu'r ffeithiau na. Iesu Grist yn marw yn fe lle ar y groes ar y galfaria. Mae rhaid just credu'r neges na. Mae rhaid chi i fynd at Dduw a gofyn i Dduw arglwydd maddau fi. Maddau fi ar sail gwaith dy fab Iesu Grist. Allai ddim achub fy hunan. Mae'r ben arna. Allai ddim achub fy hunan. Ond arglwydd trigo'r hawrthau. Maddau fi. Maddau fi ar sail beth nath Iesu Grist drosto i ar y groes. Trigo'r harna ar sail beth nath Iesu Grist drosto i ar y groes. A pan chi'n gweddio yn syml iawn i'r arglwydd i'ch achub chi, mae Duw yn clywed chi. Mae'n clywed chi yn y nefoedd. Mae'n golchi'ch pechodau chi i ffwrdd. Pob yr un ohonyn nhw. Mae'n maddau eich pechodau chi. Chi'n dod yn blentyn i Dduw. Mae Duw yn dod i fyw yno chi trwy'r ysbryd glân. Chi'n cael eich mabwysiadu yn un o blant Duw. Chi'n dod i berthynas â Duw, perthynas sy'n para trwy'r byd yma, a perthynas sy'n para am dragwyddoldeb ar ôl gadael y byd yma. Ffrindiau, oeddech chi wedi credu, oeddwn ni wedi credu yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac os ni'n dweud i'n bod ni, oeddi'r ffrwyth na hefyd. I ni'n gweld yn aman, mor gloi, mae'n rhyfedd, mor gloi, ni'n gweld y ffrwyth na. Wel, oeddi'r ffrwyth na i weld yn ein bywyd ni. Oeddwn ni'n gweld edifeirwch. Oeddwn ni'n gweld sancteiddrwydd. Oeddwn ni'n gweld cariad at ein gilydd at bethau Duw. Oeddwn ni'n gweld ffrwyth yr ysbryd glân yn ein calonnau ni. Wel, ni'n mynd i ganu emyn arall nawr.
Emyn 288, emyn 288. A wedi dewis hon wrth gwrs achos y cyfeiriad at afon. Mi glywaf dyner lais yn galw arna fi i ddod a golchi meiau I gyd yn afon Calvary. Hynny yw afon gwaed yr arglwydd Iesu Grist. Credwch yn yr arglwydd Iesu Grist. A bydd yr afon hwnnw, afon I waed yn golchi'ch pechodau I ffwrdd. 288. A gobeithio bod chi wedi credu yn yr arglwydd Iesu Grist. Dim byd sy'n fwy pwysig na hynny. O'n i'n edrych ar fideo wrthos yma ar un o'r pobl oedd yn cystadlu yn y gêm Olympedd. Fi wedi ngofio enw fe nawr, ond oedd yn cystadlu yn y pwll nofio. A mae mor hyfryd, dyma fe'n cael cyfweliad. A mae'r cyfweliad mor hyfryd, mae'n gweud, I'm proud to be a Welshman, wedi dweud. A wedyn mae'n mynd mlaen I gweud wedyn, and I'm a Christian, wedi dweud. A wedyn mae'n gweud wedyn, the most important thing for me is being a Christian. A mae'n gweud, I thank God. Mae'n addoli yn capel Sardis yn Resolven. Os gewch chi cyfle, edrychwch ar y fideo, mae'n mor hyfryd. Ond y peth na wedodd fe, oedd e wrth ochr o pwll nofio, wedi gwneud mor dda, ond bydd oedd fwy o pwysig iddo fe wrth gwrs bod e'n Gristion. A gweithio bod ni gyd wedi credu'r Efengyl, bod ni wedi'n golchi yng ngwaed yr arglwydd Iesu Grist. Gadewch I ni weddio.
Arglwydd, diolch i ti am yr efengyl. Cadw ni arglwydd Dduw rhag jyst dim ond dweud y geiriau. O Dduw, helpa ni feddwl y geiriau yma yn ein calonnau ni arglwydd Dduw. O arglwydd, helpa ni arglwydd i dygaru di'n fwy. Helpa ni arglwydd i geisio'n gyntaf dy deyrnas ath gyfiawnder. Maddau ein pechodau ni arglwydd, rho ras i ni i edifarhau o Dduw. Mae bywyd mor fyr arglwydd. Helpa ni dad i redeg ar ras. Cadw ni'r egsyrthio. Rho ras i ni arglwydd y dygaru di'n fwy. Gras felly ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda ni oll wrawr hon ac hyd byth. Amen. Rhywbeth Jarvis, cofiwch yr enw.